Aaron Lean and Nomanis, tá Caroline ó fiag príomhid a ghilscoil an bhfuilin sa bhfuilin gar. Caroline fáid go dtí an tláir? Gur míle maithagad. Okay, Caroline, rinne mé agad a rádio ag dara an bblin se caite le príomhid a ghilscoil an chuilín sa bhfuilin gar. Agus tuigim ghfuil siomh an ghilscoil an bhfuilin ar an fód níos fuide ná an ghilscoil eile. An féidir at a rádom ar dús fhí stair for scoil agus an ábhairt ar an airneall Gael Oideachais sa bhfuilin gar a gcuiteanna le a hall. Okay, féidir mé sin dhéanamh. Buníoch Gaelscoil an bhfuilin in 1994 agus thosaíomar le 24 dalta agus blian in iad blian an sin thógamaristeach rang umláin suas go dtí go raibh 250 going in san scoil agus mar sin fuair mar múntóir nua chuile blian agus mar dúirt mé rang nua chuile blian agus an sin bhí an scoil lán agus bhí muid I furgnamh beag bídeach ar cías ach dairigling a scoil uair nua a bheith going 10 mbliana níos déanaí sin in 2004 agus bhogamaristeach sa furgnamh rá nua suas ar bóthar an áisig in aice le Tesco's sa bhfuilin gar. Tá fuairna go manis de cúigar múntóir déag agus tá gachar a rúnaí agus tá SNAs agus cuileáir a going. Tá mé mar phríomhide an sin ón chéad lá agus tá lán taithí a go manis stoilm ar an bus agus mar sin de agus tá scoil ionta go going caithfidh mé rá agus tá clú agus cáil oring Marialler in Oideachais aon na daltaí an seo agus faoi láthair tá muid cóirseán sin tá annacuid páistí ag teachtasteach ó iardaltaí sa scoil, so tá sé sin go híntaach ar fad agus comála sin istócha gohfuil nóir or marrá gohfuil mé cóirseán sin ach tá trúr múntóir ar an bhuireann a bhí mar daltaí an seo agus tá ceann na SNAs bhí sí mar dalta an seo freisin. Agus so tá sé go híntaach rilí agus iontaach ag bualadh leis na páistí iardaltaí atá ag teachtasteach le roinnt blianta a nuas mar tá Gaeilge iontaach ag na tuismitheoirí freisin de bharr a scoilíocht an seo agus tá sé sin an jazz. Agus tá sé go híntaach bhfuil gá Gaelscoil sa bhfuilin gar. Sé an bhfuilin gar an tainú baile an air an capanse atá có mór ina bhfuil sé ina bhfuil gá Gaelscoil an nach bhfuil? Well, tá spéis ag daoine sa bhfuilin gar sa Gaeilge agus sa cultúr is áit an cultúre I an bhfuilin gar. Tá is a good gur buníoch comhaltas ceoltóirí éireann sa bhfuilin gar in 1951 agus mór an trua bhí an phleá le bheith going im mbliana ach de bharr an coronavirus níor tharla sé ach le cúnamh de beidir go mbeidh ábalta an phleá bheith going an saoire sicún. Okay, an bhfuil is a got ar an géisiad an páistí atá ag fáil a gcuid Oideachais bunscoil a trí bhean na Gaeilge sa bhfuilin gar? Díl túram gom níor éic mé riamh ar na summanna faoi sin, but ba scoil féin tógam muid isteach níos mó ná trocadalta gach ile blian an seo agus is dóilm go méid nílas gom cad a thógan siad sa tá níl an scoil eile comór ling go fóil agus is dócha go dógan siad isteach líon má freisin agus tá sé iontaach ar fád rilí ghuiil a lehead a going I lár na tíra agus tá an Gaeilge tábhachtach híos an seo comtábhachtach satá sé hús an lá lia. Okay, an bhfuil éonníocht an is go faoi caitheann a bhéimiid ag clostáil faoi Gael chláiste a bheith bunathe sa bhfuilin gar? Níl go fóil rinú íireacht dhéanamh roinnt blianta ó hen bhí ceann na manscoileanna ar an mbaile agus bhí si de géirí éanad Gaeilge a bhunú. Ach níor airig léhi viidir nervvíse golóir agus ag ná níor airig leis. Now tá mulle a gom agus tá mé ag mulle é seo leis na blianta agus ní leon duine ag géisteachlum ach imar thuram
ba cóga mé gweil caláiste lunathe timppel Kinnegad mar bheith a lán gweil scolan a timppel Kinnegad agus tá Kinnegad an motorvalach tá gweil scol sa tulach mhór gweil scol I Balliaha Trim gweil scol in Édan Dira gá gweil scol an seo agus níl sé ach amach an bóthir le ó gachtainna feic sé an éasca agus feic scol brá mór an sin le do gweil caláiste ceapa mar tá éilemh ann le haig manscoil. Yes, just bheith sin. Okay, chun lána se roiig chun caint fhí COVID beagání cé coú chlánach a bhí sé an scoil a oscailt faoin sréanta nniu a Caroline agus chunas atá gáí libh sa scoil maidir leis na sréanta seo? Well, caithfidh mé ará go raibh sé an dúchláin is mó gur chas mé ó thosaigh mé mar phríomhide fiche sé bliain ó hen. Bhí a lán planáil a dhéanamh mí úl agus mí lúnasa anna cuid protocols agus bhí oring fécant gach cleachta atá a going or a bhí a going in san scoil agus bhí bhí anna cuid rudaí nach féidir leanann tar raig lo so bhí oring anna cuid a ahrú agus ó héamh teacht agus imacht slite isteach agus amach rudaí mar sin go cínta bhí oring a lán PPE a ceannach agus tá bhí orm 6 stáisiún níocán lámha a thógáil taobh wit an scoil in san clós agus of course tá na dígalrán lámha gach ballas sa scoil thar timppel so bhí anna cuid le déanamh sin agus bhí oring anna cuid Cleachta nua a choristeach ó héamh níocán lámha agus dú galrán lámha. So bhí anna cuid a déanamh. Tá mé sásta ghuiil ag éirí go maithlinn tá cabhair na tuismitheoirí riachtanach cínta chun an córas a Corribhaim agus tá gach duine ag obair go agus tá na páistí go hintach caithfidh mé rá. Thóg siad gach rud a bhúna mar dóibh agus tá siad ag cleachta an na rialacha agus mar sin tá siad iontas má agus agus tá na múntóirí tá an post an bhúntóra an Jackar inis ó leis an méid sin rudí nua le choristeach agus fágan sé stoilm níl an méid ann céine ann I gcóir múna is tóca. Mar tá sé fíorhabhart a gine muid gréig a béirle agus mata gach lá agus de bhá bhfuil a méid sin rudaí le dlanachán agus níocán lámha éhann sé isteach scoil le na daltaí ach níl éon dul las faoi láthair caithemuid dul leis agus támuid ansásta ghuiil an scoil oscailte agus támuid ag géirí an scoil a chamad oscailte so tá sé táhairteach go leananmuid leis na córas seo agus go Leannan gach duine agus má dhéanaan muid agus tá tuismitheoirí agus múntóirí agus na daltaí ag obair le chéile bróimmuid agus róiling. Deirfinn go raibh sé agus ghuiil sé anna dúchláánach agus teasca é ghuiil sé bheith feimú go maiid, chun teachtaí dro ar an agaibh a Caroline ó le nuacht nó forbartí eile a bhaineann le ghuiil scoil an bhfuilin a bhééis an sa mína tá macrán ar bhaid at a cóir nuil dar éistóirí sunar imíonn tú? Tá bránum a dar a catadúir tú cén sort fógra? No, ó bhfuil é nuacht nó forbartí. Okay. Well, an tain rud an tain fógart bhhaithlam a dhéanamh nó go bhfuil gur scoil anna bhatha uning agus tá bíon muid ag súlaí gcónaí le teach le páistí nua in san scoil seo is dóilm déidir muid anna cuid rudaí de ná le sport a go háirithe drámaíocht agus ceol tá an spéis agin ins na rudaí sin agus is evenling a bheith glachapát agus glachan páistí páirt an anna cuid de sin tá anna cuid daltaí a going atá ag déanamh rudaí iontacha timppel an dahan
Tá íardalta Lucy na Cartán agus imríonn si soccer do éan furan maná na héan. Tá Simon Carr is imríonn se ladóg agus is íardalta ón scoil seo freisin táid an broadúil asú agus táid ag caintmhí annacuid tá annacuid múntóirí in measc or níor daltaí agus mar sin, so táid an broadúil asú ar fad.